النبي, пайхамара тӀа салот дех шоана. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Пайхамара оаш дукха салот диллалаш, яхаш Дала, эггара хьалха ше дулл, ший малейкаш дулл, оаш дилла аьнна, из диллача нахага Дала амар даьд шоана. Пайхамара боарам боккха болаш, صلى الله عليه وسلم. من صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара тӀа салот дилла саг, صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه 10 مرات. Дала 10 салот дулл шоана цунна. Дала 10 салот дулл цунна. وصلاة الله رحمة ومغفرة للعبد. Даьла салот яхар фуд? Дала ший беш бола къахетам ба шоана из. Дала гешт дар да шоана из. وذكره الله في السماوات وذكرته الملائكة. Сигаленашка хьоахаву хьона из, малейкашка хьоахаву хьона из, цо салот диллар бахьанца. ورفعه الله 10 درجات. Дала 10 даржага лакхвоаккх хьона из, цкъа цо пайхамара салот диллар. وحط عنه 10 خطيئات. 10 во Дала дийна Ӏодоаккх хьона цо. فمن واظب على الصلاة على رسول الله. Даим пайхамара салот дихка саг, цунна тӀа даим хинна саг. كان ذكره في السماوات العلى. Эггара лакхагӀа йолча сигаленашка саг хьехаваь хургва шоана. حتى يكون معروفا بين أهل السماوات. Сигален ахӀло юкъе дукха салот дехкаш вола саг вовзаш хургва шоана. الملائكة في السماوات يعرفون المصلين على رسول الله. Сигаленашка дола малейкаш, лаьттан бухун тӀа дукха пайхамара салот дехкаш вола саг, малейкаш, из вовзаш да шоана. وينظرون إليه كيف ينفق. Цунна бӀаргахьежаш шоана малейкаш, мишта хьежаш цунна бӀарга? Сигала вай хьалхьежаш, сатӀа вай бӀаргагуш мо, лаьттара дукха салот дехкаш бола нах малейкаш бӀаргагу шоана. ولا يزال يصلي الرجل على رسول الله فتحط خطيئته حتى لا يبقى عليه وزر. Пайхамара тӀа салот дехкаш хул шоана къонах, ший мел долаш дола къинош цӀенве Дала хьалхотталца, иззал цу къинойх цӀенву хьона цо дехкаш дола салот бахьанца. وأيضا كثرة الصلاة على رسول الله علامة المحبة. Дукха пайхамара салот дехкар пайхамар дукха везар белгало я шоана. فإذا صلينا على رسول الله Пайхамара вай салот диллача, وكل ملك بأخذ سلامنا. Иштта оттаяь малейк да шоана, из салам дӀакхоачадеш. وتبليغه إلى رسول الله. Пайхамарга дӀакхоачадеш, عليه الصلاة والسلام. فيرد علينا رسول الله السلام. Вай из долаш дола салот бахьанца пайхамаро вайга салам юкъе шоана. فكيف يكون حال من رد عليه الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Мишта хургда йоах цу сага хьал? Пайхамаро шийга салам кхайкадаьча, пайхамаро из юхалерзадаьча хьал мишта хургда, Даьлера салам хилда цунна. كان سيدنا ثوبان صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يحبه جدا. Пайхамара асхьаб тӀехьа Совбан яхаш тӀехьа ва, Даьла раьза хилва цунна. وجاء إلى رسول الله فقال: يا رسول الله. Пайхамар волча ваьвира: يا رسول الله, аьнна хаьттар цунга йоах пайхамара. إني أحبك أكثر من نفسي. Сай дегӀал хьо дукхагӀа вез сона, аьлар цо пайхамара. إني أحبك أكثر من ولدي. Сай дезалал хьо дукхагӀа вез сона, аьлар цо. وإني أذكرك في البيت فلا أطيق حتى آتي وأنظر إليك. Сай цӀагӀа хьо дагавоах сона, хьо дагавехача, сов хьога чам хьабахе, хьо волча воагӀа со, аьлар цо. وإني أذكر الموت. Валар дагавоах сона, аьлар цо. وأعلم منزلتك في الجنة مع النبيين. Из валар дагадехача, хьона Дала кийчъяь моттиг пайхамарашта юкъе лакха верг хов сона. وأعلم أن منزلتي دون منزلتك. ТӀаккха хов сона, сайна лургйола моттиг хьачу лохагӀа йолга хов сона. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо къамаьл дӀадеш пайхамар сацавир. فجاء جبريل وقال في آية القرآن: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. Из цо къамаьл даь пайхамар сацача, Дала Жабраил малайк Ӏодоссадир пайхамара аят дахьаш. Уж нах, Даьлаца иман дилла нах, пайхамарца иман дилла нах, уж цхьана хургба хьона уж, Дала ший къахетамца цхьана бергба уж яхаш дола аят дийцад. فالمرء مع من أحب. Къонах Дала цхьацца саг ва хой шоана, шийна дукха безачарца цхьацца саг ва. فمن كان يحب الدنيا فهو مع أهل الدنيا. Нагахьа санна дуне дукха дезаш вале, дунен ахӀлаца цхьацца саг ва из. ومن كان يحب رسول الله، ومن كان يحب الرسول صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна пайхамар дукха везаш из хинна вале, فهو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. في منزلته الرفيعة. Эггара хоза йолча метте, еза йолча метте, лакха йолча метте, из пайхамар дукха везар бахьанца, цу метте Дала соцаергья из. Дала царех болба вай. ومن عظيم فضل الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم قصة الإمام الجزري. Из пайхамара салават далар деза хиларах да, имам Жазури яхачо дийца цхьа къисса да, из хьоахадар аз. الإمام الجزري من كبار العلماء. Из имам Жазури яхар боккхий болча Ӏаламнаха Ӏалам саг ва из. وكان له كثير من المصنفات في الدين الإسلامي، في علوم الدين. Иштта динагахьа дукха цо яздаь дукха хӀамаш долаш саг ва из, къахьега волаш саг ва из. وكان يريد الوضوء للصلاة. Цхьан дийнахьа ламаз деш ловш вар из, йоах. وكان بجواره بئر. Яр йоацаш гӀув нийсъелар, йоах, из ламаз деш эттача. عندما ذهب إلى хӀама яцар, йоах, цхьаккха. فبينما هو يقف هكذا متعجب ينظر ماذا يفعل، لا يدري ماذا يفعل. Иштта фу дергдар хьо яхаш, иштта ламаз деш шийна хий дезале, дехьа волаш, согар хиннав из. نظرت إليه فتاة صغيرة. Цхьа зӀамига йиӀиг яр, йоах, из бӀарахьежар цунна, цо леладеш белха. وقالت: من أنت؟ Мала ва хьо, аьлар, йоах, йиӀига. فقال: أنا فلان ابن فلان الجزري. Иштта ше хьанаьхка воӀ ва со, иштта ва со, иштта имам Жазури ва со, аьлар цо, йоах. فقالت له: أنت الذي ضج الناس بذكره بالخير، أنت الذي يذكرك الناس بالخير. Нах хьехавеш, нах дика ва оалаш, иштта овлияъ дакъа, дакъа долаш, боккхийча Ӏаламсагах саг ва из, иштта нах дика хьехавеш вола саг хьо вий из, имам Жазури, аьлар цо, йоах. أنت صاحب المؤلفات، أنت صاحب الكتب، أنت صاحب Дукха жайнаш яздаь, дукха къахьийга саг хьо веций из, аьлар цо йиӀига, йоах. وتحتار في أمر هذا البئر، لا تعلم كيف تخرج الماء. Хьо ер гӀум дӀакхаьчача, из хий хьа ца доаккхаш, е болх вӀаштӀехьа ца боагӀаш, хьайна ваьккхар тха, аьлар цо. فجاءت حتى وقفت على البئر وبصقت فيه. Из йиӀиг хьатӀаена, гӀум хьатӀаэтта, туп Ӏочутессар цо. ففاض الماء حتى خرج من البئر. Из чу чура хий хьатӀаийддача гӀум тӀехьадахар. فبعد أن توضأ قال لها: أسألك بالله. Ламаз ийца ше йисте ваьлча, аьлар цо: аз Даьла духьа дех хьога, аьлар цо. Цу имама. بأي شيء نلت هذه المرتبة؟ МалагӀа хӀаманца укх дарже кхаьчай хьо? Е Дала дика фу бахьанца даьд хьога? Хьай Даьла духьа сога хьаалахь, аьлар цо. فقالت: بكثرة الصلاة والسلام على رسول الله. Дукха пайхамара салот дахарца кхаьчад со е дакъа, аьлар цо. فأقسم بعدها أن يؤلف كتابا يجمع فيه كل ما ورد في الأثر من الصلاة على رسول الله. Цул тӀехьагӀа цу имамас цхьа жай яздаьр цо, йоах, масса долаш дола салоташ, тӀа долаш, салоташ даха, иштта дезал долаш дар, дикача хӀамаш хьагулдаь цо яздаь жай, цу йиӀига деш къамаьлага цига яздаьд цо. فكتب لنا كتاب دلائل الخيرات المشهور. Далаил аль-Хайрат яхаш массанена довзаш дола жай да из, из цу хана яздаьд цо. وأيضا قوله صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني منزلة يوم القيامة أكثركم علي صلاة. Эггара сога гаргагӀа хургвар, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, моттигагахьа, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа малагӀа ва шух дукхагӀа сона салот дийхар. فتكون درجة قربك من الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة بقدر صلاتك عليه. Хьа Пайхамара гаргагӀа хинна, цу ялсмален чу хьо цунна юхе хинна, сенца хургда из, малагӀа боарамца хургда из? Ӏа дукхагӀа Ӏа салот дахар боарамца хургда из. Хьа Пайхамара даьха долаш дола салот боарамехьа Пайхамара гаргагӀа йола моттиг хургья. صلى الله عليه وسلم. في يوم القيامة يفر القرابة من أقاربهم، والآباء من أبنائهم، والإخوة من إخوانهم، والزوجات من أزواجهم. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа гаргалаш хургья вӀаший кхайкаш массавола саг. إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه يقول: أمتي، أمتي. Массавола саг ший-ший гаргара нах бехаш, шоай дегӀамаш дехаш хӀама хургда, Пайхамар мел воацар. Пайхамаро цу дийнахьа дехар дар малагӀа да: أمتي، أمتي, аз дехар сай уммат да яхаш, вай дехар да цо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. تعلمت الفقه حتى أعلم الناس دينك يا سيدي. Наха Ӏилма дӀаӀомадеш, фикъхӀ дийшад яхаш хургва. ومنهم من يقول: يا سيدي يا رسول الله، أنا كنت أتشبه بأخلاقك في كل حال على قدر استطاعتي حتى أجلس سبيلا إليك وسببا إليك. Иштта Пайхамара гаргара вола нах мишта хургба: я РасулаллахӀ, хоза гӀулакх леладе гӀертар со. Хьога сайна хьа мел хеза дола гӀулакх леладеш, хьога гаргагӀа гӀертар со яхаш хургба. وحيث أننا الآن في دار العمل يجب أن نعمل جميعا ونتسبب إلى رسول الله بأي سبب، بصلاة عليه أو بحفظ القرآن أو بحسن خلق. Тахан укх дунен чу да вай, йоах, ер дуне Ӏамал хьае йиш йолаш йола моттиг я, йоах. Укх дунен чу вай долча хана масса долаш дола бахьанашца вай пайхамара гаргара хьожаргда вай, йоах. Аьттув бар Къуръан дешарца, аьттув бар Ӏилманца дӀахьехарца, хоза гӀулакхашца салот даларца, уж деррига пайхамарга хьадаьхка дола бахьанаш хьалохаш, хьалеладеш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамара гаргара хьожаргда вай, йоах. بارك الله فيكم جميعا وأحسن إليكم وأشكر لكم حسن استماعكم. Дала массане беркат долда шоана. Оаш ладувгӀарах, массо ладувгӀарах баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва шоана. Амин, амин, амин. شكرا، شكرا جزيلا. ДукхагӀа вайцига Ӏаламнаха, къаьстта кагийча наха вовзаш ва ер, вайцига дӀаваха дукха наха гӀулакх деш уралаьтта ва, Ӏабдуннасира воӀ ва ер. Ер дийша факъихӀ ва, Ӏалам саг ва, Къуръан 10 къираат дешаш, 10 тайпара Къуръан деша ховш, къирааташ да вай мехка. Дац уж хьоахадеш, хиннадац хьалха. Дала тӀехьа йоагӀаш хана хургда, 10 къираат экзамен даь Къуръан дийша саг ва. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. اللهم ارزقنا بحجتهم وآتهم إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بحق سورة الفاتحة. Темирханов Асет, Сырсоалов Сенгароев Адыл, Эрчий-Юртара Хашагульгов Лоупани, Грозныйра Киришкаева Малика, Карабулакера Таргиев Мустафа, МагӀалбикера Кариев Ӏийса, Инаркъера Тамурзоева Зати, Йоакъашилтера Бучов Мардани, Даьла-Юртара Барчханов Хьамзата, Даьла-Юртара Бабоева Фатимаи, Троицкера Бузуртанова Зайнапи, Дошух-Юртара Кумхой Ӏашати, ГӀазий-КӀуара Бисаева Ӏашати, СоагӀапчера Хадзиев Мухьмада, Сырсоалтара Алпханов СаӀида, Сырсоалтара Бучова Майяи, Сырсоалтара Бузуртанова Зайнапи, Эрчий-Юртара Муталиева Заремаи, Ой-Юртара Гасаров Ӏабдул-Ӏазиза, Майскера Катиева Рахьшати, Майскера Наскиев Руслана, Майскера Жугуртанова Рукъяти, ГӀажар-Юртара Евлой Халида, Дулх-Юртара Даргиев Мухьмада, Наьсарера Дарсигова Зояи, Сырсоалтара Гандалоев Духани. ГӀажар-Юртара Елхароева Мадинаи. Дала гешт долда царна, Дала гешт долда. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله. اللهم صل. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. صدق الله العظيم أيها المؤمنون. قال أبي بن كعب رضي الله عنه، Убайс КаӀба аз аьлар, аьнна, Даьла раьза хилва цунна: يا رسول الله، إني أكثر الصلاة عليك، хьона тӀа салават дахар дукха ду аз، فكم أجعل لك من صلاتي، айса маӀан، كم أجعل من دعائي لك، айса доаккхаш дола салават, из дуӀа хьона мел дергда аз, мел аргда аз салават, аьлар цо. فقال صلى الله عليه وسلم، Элчано аьлар: ما شئت، хьайна лелача беса даккха, аьлар цо. قلت، со аьлар: الربع، диълагӀа дола дакъа доаккхаргда аз. قال: ما شئت، хьайна ловргда, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، وإن زدت، хьо соввале, فهو خير لك، хьона дикагӀа да хьона. قلت، аз аьлар, йоах цо: النصف، айса беш бола болх, ах болх, хьона салават даккха дергда аз, аьнна. قال، Элчано аьлар: ما شئت، хьайна лайнар де, فإن زدت، хьо соввале, فهو خير لك، хьона дикагӀа да хьона. قلت، аз аьлар, йоах цо: فالثلثين، кхо дакъа дича, ши дакъа хьона салават даккха дергда аз, я РасулаллахӀ. قال، Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: ما شئت، хьайна лайнар де, فإن زدت، хьо соввале, فهو خير لك، хьона дика да хьона. قلت، аз аьлар, йоах, тӀаккха: أجعل لك صلاتي كلها، деррига салават дергда аз, айса маӀан, أجعل لك دعائي، деррига дуӀа дергда аз, كله، деррига. يا رسول الله. قال: إذن, тӀаккха, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, تكفى همك, Ӏа сагот деш дола хӀама Дала дӀадоаккхаргда хьона, ويغفر لك ذنبك, хьа къинош Дала гечдергда хьона, аьлар. فمن أراد أن يسعد في الدنيا, дунен чу Дала ший даькъалвар ловш вола саг, ويفوز في الآخرة, къематдийнахьа шийга доакъало кхачар ловш вола саг, بمغفرة السيئات ودخول الجنات, ший къинош Дала гечдаь волаш, ялсмале чувахарца доакъало шийна езаш вола саг, فليداوم على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, даиман Пайхамара салават яха тӀа хилалаш. عملا بقوله تعالى, Дала Къуръан тӀа из яхандаь, Дала йоах Къуръан тӀа, عز وجل: إن الله, Дала, وملائكته, Даьла малейкаш, يصلون على النبي, Пайхамара салават доах шоана, يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, صلوا عليه وسلموا تسليما, оаш Пайхамара дукха салават дахалаш, йоах. فلنكثر من الصلاة على النبي, Пайхамара салават дахар дукха дергда вай, فبها, цунца تعظم في قلوبنا محبته, из Пайхамар везар вай дега чу соцадеш дола хӀама да из. ونتخلق بأخلاقه, Пайхамара гӀулакхаш вайга Ӏомадайташ дола хӀама да из. التي مدحه بها ربه في قوله, Дала Пайхамар хоаставаьв Къуръан аятагахь, мишта: وإنك, хьо, Пайхамар, аьннад, لعلى خلق عظيم, доккхагӀа дола, дезагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола Мухьаммад ва хьо, аьнна, Дала Къуръан тӀа хьаста Пайхамар ва из. ТӀаккха вай Пайхамара дукха салават дахарца, из Пайхамар везар кхоач вайга, цу Пайхамара хоза гӀулакхаш кхоач вайга. اللهم وفقنا لكثرة الصلاة على نبينا, Веза-Воккха волча Дала тавфикъ лолда вайна дукха цу Пайхамара тӀа салават даха. وارفع بها في الجنة درجاتنا, из салават бахьанца Дала ялсмален чу даржашка лакхадоахалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله. الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا عزيز من كل، أستغفر الله. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان ربي العلي الأعلى والحمد لله رب العالمين. Дукха яхар даьд вайга, дукха наха дуӀа де йоах вайга. Дукха къонахой ба вай, арахьа кагий нах ба вай, гӀозбаь ба вай, къаман чу болаш кагий нах ба. Укхаза вай цӀагӀа болаш, Ӏуйре, Ӏуйра ламаза, массадолча ламазашка кагий нах бехаш ба вай. Дала могаш баьш цӀенах болаш. Массабола вай арахьа дийца боахкаш нах ба вай. Масса сагото мел волча сагото дӀайоаккхаш, дуӀа дийта даккхий шо яздар пайхамар сагото, عليك الدعاء لكل من أوصيت. آمين. آمين. آمين، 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 آمين. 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 بسم الله الرحمن